Kerzhet, bale, pourmen. Tri verb evit lakaat an eil troad dirak egile. Ha perak en ober ? Peogwir eo mat evit ar yec'hed. Sikour a ra da chom mistr pe da goll kiloioù ha gwarantiñ a ra hor c'horf d'hor kleñvedoù 'vel an atak pouloud, kleñved ar sukr, ar c'hrign-bev. Neuze, ne chomit ket etre daou soñj ha kerzhit da glask ho para pemdeziek àr droad ha krapit ar skalieroù e-lec'h mont gant ar bignerez. Peogwir eo mat evit ar spered. Kerzhout a zistana ar c'horf, met ivez ar spered. Nebeutoc'h a stres o deus an dud a gerzh ha gellout a ra hor gwarantiñ doc'h kleñved Alzheimer. Un dra vat eo neuze mont da bourmen er park goude ho tevezh labour, dreist-holl pa n'doc'h chomet azeet a-hed an devezh. Ha n'ankouait ket kemer fri-du ganeoc'h, un dra vat eo evitañ ivez. Peogwir eo mat evit an endro. E-pad ho paleadenn war droad, ne staolit saotradur ebet, ne frikit loen ebet war an hent. Neuze, evit lakaat ar blanedenn hag an heureuchined da vout eürus, laoskit ho karr-tan er c'harrdi. Ha ma faot deoc'h mont pelloc'h eget ho karter, perak pas mont da vakañsiñ e Breizh, àr droad ivez. Neuze, poent eo lakaat an hent edan ho treid ha mar plij deoc'h an arvor e c'halloc'h bale àr hent ar valtouterien, anvet ivez GR 34. A-hed ar 1800 kilometr aojoù ar vro. Mar deo an argoad a gavit plijus, treuzit ar vro, ar alaj, ar ganol a Vrest da Naoned, 310 kilometr ha 80 a hent plaen ha sioul a vo dirazañ. Prest oc'h ? Lakit ho potoù hag a-benn tuchant.